Kira-kira yang datang rombongan apa kemarin itu? Kayak-kayaknya Bang, desa demo unjuk rasa ya Bang. Abang kalau ngomong unjuk rasa lagi musim, pakaiannya pakai keren, kagak bawa spanduk Bang. Oh, daripada kenceng-kencengan dia bawa pengantin sunat kan Bang. Pengantin sunat. Lah pengantin sunat yang di depan sini tuh kagak mungkin kayaknya. Kita tanya dulu. Maaf Bang, rombongan apa kira-kira yang abang bawa kemarin Bang? Dengar Bang, sholat taraweh di bulan puasa jangan lupa Bang tadarusannya. Saya datang bukan mau unjuk rasa, Lantas Bang? Lantaran bawa Tuan Haji Mude. Oh, itu Tuan Haji Mude apa? Iya Bang. Masya Allah. Ini kalau diperhatiin Tuan Haji Mude apa? Ganteng bener Bang. Orang mati Bang. Tapi Bang sebelumnya numpang tanya takut salah alamat. Ada apa Bang? Dari rumah kemarin 13 kampung 13 jalur saya lihat. Emang lagi musim dikit Bang. Pepaya matang merah warnanya habis dimakan buang kulitnya. Saya rombongan nih Bang datang mau numpang tanya. Ada apa? Sampai benar yang hajat Babe Haji Sanusi namanya. Oh, rupanya yang abang cari Babe Haji Sanusi Bang. Akur Bang. Siapa yang nggak kenal Babe Haji Sanusi di sini Bang? Ya kan, badan kontrakan yang punya Bang. Oh begitu. Nggak salah kalau abang cari datang kemari Bang. Alhamdulillah Bang. Iya, cuma ayah masih bingung Bang. Riak Babe Sanusi yang abang cari apa yang lain Bang? Saya yang cari Babe Haji Sanusi nih Bang yang punya anak namanya Pok Fatime Bang. Jadi yang abang cari Babe Haji Sanusi apa Pok Fatime Bang? Betul. Oh, Pok Fatime yang abang cari. Akur Bang. Nah, Bang, siapa yang nggak kenal Pok Fatime di sini Bang? Dari Jakarta Barat sampai Timur, utara sampai selatan. Ibarat ikan kakap ikan tenggiri, Pok Fatimah cakep bidadari emang di sini loh ini Bang. Alhamdulillah. Ini nggak salah nih Bang. Jangan salah ini apa kata kemarin. Cuma ayah masih bingung Bang. Burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi menclok di atas. Abang kemarin nyari anak perawan, emang di kampung abang kagak ada yang cakep. Waduh, abang jangan salah TKT. Saya tanya dulu, Bang, di kampung kita banyak yang cakep nggak? Nggak ada Bang. Nggak ada bener. Ada Bang, Bu, beli kain di pasar Citeureup beli semeter buat sembahyang. Di kampung Bang Mahmud bukan nggak ada yang cakep, lantaran Pok Fatimah yang paling disayang. Alhamdulillah banyak perempuan cakep dari Pok Fatimah yang disayang. Akur. Begini aja Bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak rambutan. Nah abang datang beserta rombongan dari mana mau kemana apa tujuannya? Begini Bang, saya datang sama rombongan bawa Tuan Raja ini, Bang Mahmud namanya. Ganteng nggak Bang? Waduh, kenapa ya? Ganteng Bang, ganteng. Kalau ada orang sini Bang, makan durian di Pondok Cabe Bang. Apaan tuh? Pengantinnya keren kayak Ustaz Uje. Adapun maksud dan tujuan nih, kalau kagak karena mentari kagak bakalan kembang berseri. Kalau kagak karena Pok Fatimah ada di sini, nggak bakalan Bang Mahmud dari jauh-jauh mau datang kemari. Nah, begitu Bang, jelas nih persoalannya Bang. Rupanya abang datang beserta rombongan bawa calon tuan Raja Muda Bang. Aku, Adapun maksud tuan dan tujuannya mau ketemu calon permaisuri ini. Betul Bang. Maaf Bang, di kampung ini nggak segampang itu Bang. Kembang putih, kembang taman, pohon salak banyak duri. Hati permaisuri di dalam gua berkenan. Kalau abang berubah syarat-syarat buat diri. Oh, jadi mau masuk mana ada syaratnya Bang? Kudu ada syaratnya Bang. Baik deh Bang, buat media di pasar Cikini ambil nanas tolong kupasin. Kalau buat Tuan Haji Muda yang ganteng begini, abang juga gua Monas saya bisa bawain. Gua Monas dibawa-bawain. Gubernur marah. Jangan ngomong sepakul Bang. Kalau saji kagak ada spirit. Kalau memang betul, Bang Bang Mamat, tunjukin ente punya pengiring. Nah, abang lihat kan satu kali. Coba Bang saya mau lihat. Oh, Ini segini doang Bang. Itu baru kembangnya Bang. Abang punya palang pintu, Bang Mahmud bawa anak nantinya. Betul. Tuh, ya. Anak hancur nih masuk pintu sekian, kecil-kecil ini giginya 100. Oke. Kalau ngomong jangan sembarangan, biar kecil juga. Anak anjing mandi dari selatan, taruh balok di pinggir nampan. Badan anak kecil buat kurang makan, ladang mahmud gak bakal makan. Yang namanya Ustaz yang bawa. Ya mak, tolong gue mak. Kawan. Oh, galak. Abang santai aku jago. Mari sini, saya mati. Panggil, panggil, ya, apa sih panggil? Lu udah baca doa belum sih? Angkat tangan. Kalau berantem mana ini? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahumma Allah barik lana. Iya, bapaknya makan dulu baru berantem. Iya, habisin dah. Dia udah yang ketiga nih. Kalau bisa jangan kasih masuk lagi, jangan datang yang keempat. Itu artinya saya kalau makan boleh masuk nih bang. Tidak bang. Ada apa lagi? Yang ini masalah biasa. Jadi syaratnya ngambil. Hari syaratnya ngambil. Ikutin aja nih bang. Bang, kita ingat bang, berkeluarga mau selamat di akhirat. Pesan orang-orang tua Betawi, agama nomor satu. Saya setuju bang. Maksudnya apa bang? Bang, begini aja bang, gak usah jauh-jauh bang. Iya kan? Kalau memang abang bermantap datang kemari, coba bang. Calon permaisuri minta ditarikin lagu sige. Oh lagu sige bang? Lagu sige, lagu kedoyan aja bang. Baik bang, dari Cianjur ke Sukabumi pohon labu Sengkonin udah terlanjur datang kemari. Jangan kata lagu sige, lagu Gambang Kromong saya bawain. Buktinya dari bang. Dia.